Narsarsuup mittarfissuunerata siunissaa aammaarluni eqqartorneqaqilerpoq. Qaqortumi mittarfittaarnikkut Narsarsuarmi mittarfik matuneqassasoq Naalakkersuisut siunniussaat illuatungiliuttut aalassassutigaat. Ernumanaqaaq taama sangujuartigisumik ingerlatsisoqartillugu. Inuugujoq tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Narsarsuarmi mittarfik samilersinnagu Kuannersuarni aatsitassap uranitaqarneranut ernumaneq sammisaqarfigeqqaalaassavarput. Naalakkersuisut savaatilinut ernumasunut kiisami akissuteqarput. Kuannersuarnili uranitalimmik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat avatangiisinut sunniutaasinnaasunik nalunaarusiaq ukioq naalerpat aatsaat naammassineqassangatinneqarmat avatangiisinut sunniutaasinnaasunik savaatillit ernumasut paasisaqarluarnissaminnut suli utaqqingaatsiartariaqassapput. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat tamanna avatangiisinut qanoq sunniuteqassanersoq pillugu suli nalunaarusiortoqarsimanngitsoq savaatillit sunniutaasussanik paasisaqarluarusuttut Naalakkersuisuniit akissutisipput. Naalakkersuisuniit akissuteqaat savaatillit oqaluuserilluareerunikku aatsaat tusagassiuutinut oqaaseqarusupput. Allagaqartuusugut tamatta ataatsimoorluta suli oqaloqatigiinnissatsinnut periarfissaqarnikuunngilagut. Taava piffissaqarnissaq taanna pisariaqartipparput akissuteqarnissattunut ataatsimut akissutissagut katersoqqaartariaqaratsigit. Taava aamma tamatta avinngarisimaarluta ataatsimoorarnatta taamaammat utaqqisariaqassapput akissummik tassani tunngasumik. Narsap Qassiarsuullu eqqaani savaateqarfinni 11-iusuni savaatillit 30 atsioqatigiillutik aatsitassarsiortoqalissappat inuussutissarsiutiminnut sunniutaasussanik paasisaqarluarusullutik marsip qaammataani Naalakkersuisunut apeqquteqaateqarput. Savaatillit ernumasut Naalakkersuisunit akissutisseqqammerput. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpat avatangiisinut sunniutaasussanik nalunaarusiamik Energy suli tunniussaqarsimanngitsoq Naalakkersuisut akissutaanni ilaatigut atuarneqarsinnaavoq. Avatangiisinut sunniutaasussanik nalunaarusiaq naalisarlugu VVM-imik taaneqartartoq Greenland Minerals and Energymit suliaritinneqartoq suliarinera pisariummat ukioq naalerpat aatsaat naammassineqassangatinneqarpoq. Det er jo et stort og omfattende arbejde. Suliassarujussuuvoq, oqartussat piumasaqaataat naammassiniartussaavagut avatangiisinut inooqatigiinnermullu sunniutaasussanut tunngassuteqartut. Ukiaq 2015 suliaralugu naammassineqarnissaa naatsorsuutigaarput. Det påregner vi først at være færdige med her i efteråret 2015. Tamanna aamma savaatillit oqaaseqarfigerusunngikkallarpaat. Tassa maannakkorpiaq taanna oqaaseqarfigerusunngikkallarparput. Ataatsimoortumik akissutissagut piareeqqaarlugu aatsaat. Maajip qaammataani naalerpat uran pillugu Kujataani paasiniaasoqassasoq Naalakkersuisut savaatilinnut ernumasunut akissutaanni aamma atuarneqarsinnaavoq. Avatangiisinut naalakkersuisoq Mala Høy Kukku akissuteqaammut atatillugu oqaaseqartinniaraluarparput iluatsinnaguli. Meeqqat illersuisortaarput. Aviaja Egede Lynge Naalakkersuisunit nunatsinni meeqqanut illersuisutatut toqqarneqarpoq. Aviaja Egede Lynge ukiuni tulliuttuni pingasuni juuni aallaqqaataaniit suliussatut toqqarneqarpoq. Aviaja Egede Lyngep taarserpaa Aaja Chemnitz Larsen nunatsinni meeqqat illersuisuattut siullersaalluni sulisuusimasoq. Aaja Chemnitz Larsen meeqqanut illersuisutut marsimi 2012-miit marsimi 2015 tungaanut atunikuusimavoq. Meeqqanut illersuisunngortussaq Aviaja Egede Lynge ualimut pulaartigaarput. Siullermillu aperaara suut suliassatut pingaarnertut takorloornerai akivorlu. Tassa meeraq kinaluunniit kinaassutini aallaavigalugu pisinnaatitaaffeqarpoq. Taavalu pingaartilluinnarisammat ilagaa aamma meeqqat isaanninngaanniit aamma qiviarsinnaanissarput. Pisinnaatitaaffiit suliarissallugit ajornanngillat. Kisianni meeqqat isaanniit ajornannginnerpaamik ingerlanniartussaavagut. Meeqqallu naligalugit. Taamatut, qanoq, meeqqat isaannit, soorlu, assersuutigisattut qanoq takussaasumik qanoq uagut paasisinnaasatsinnut qanoq ingerlanneqassaaq. Assersuutigiinnarlugu qanittumi meeqqat atuarfiat nalilersorneqaqqippoq. Tassanilu pissutsit qanoq innersut nalunngilagut. Kisianni misissuinermi tassani meeqqat ilaatinneqanngillat. Assersuutigiinnarlugu taanna. Taanna uanga isinninngaanniit pingaaruteqarluinnarpoq meeqqat aamma isaanninngaanniit paasisariaqarigut pissutsit qanoq ittuunersut. Meeqqat pigatsigit. Taamatut illersuisuunissanni ukiuni pingasuni atorfeqartussaavutit. Taakkua soorlu assersuutitit ukiut pingasut ingerlanerini naammassinissaat, naammassinnaanissaat takorloorpiuk? Tassa siullermik aatsaat 1. juni atorfinissaanga aamma suleqatissakka suli naapinngilakka. Taamaammat pingaarnertut naapeqqaassavakka aamma suliat sumut killinnersut nalilersoqqaassavakka. Aamma nalunngilara ukiut pingasut siulliit ukua siulima annertoorujussuarmik aamma suliaqarfiginikuugai. Aamma taakku imaqassapput nangi tassani. Kisianni taassuma saniatigut takorluugaqarpunga soorunami. Taavalu tassani assersuutigalugu eqqaasinnaavara meeqqat pisinnaatitaaffii soorunami paasititsiniutigineqarlutillu ingerlannikuupput. Kisianni tullinnguussoraara maannakkut pigiliussivinnissaq. Tassa piffinni assigiinngitsuni pikkorissaanerit taavalu inuit namminneq piffinni aamma pisinnaatitaaffinnut sulilersinnaanissaat assut angorusuppara aqqutissiuukkusullugulu. Taavalu taassuma saniatigut aamma meeqqat pisinnaatitaaffilerisut amerlapput ullutsinni qujanartumik. Kisianni ilaatigut aamma siammisilaarsinnaasutut immaqa oqaatigineqarsinnaapput soorlu kommunit, angajoqqaat, meeqqat atuarfiat ilaa ilanngullugu soorlu tamakkiinerusumik meeqqamut isiginnilluta aallaaveqarnissarput assorujussuaq angorusussinnaavara. Kisianni aatsaat aallartilerpunga taamaammat suli aallartissaaq. Aviâja Egede Lynge, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq ilissilu. Highly value. Issittumi siunnersuisoqatigiit uani takusinnaasatsinni 2011-mi Nuummi ataatsimiittut Canadami Iqalunni ullumi ataatsimiillutik aallartipput. Siunnersuisoqatigiit 2013-imi Sverigemi ataatsimiinnissaanni taamani Naalakkersuisut siulittaasorisaata Aleqa Hammondip ataatsimeeqataajumajunnaarnera amerlasuut eqqaamassajunnarsivaat. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq ataatsimiinnermi matumani nunatsinniit peqataavoq. Siunnersuisoqatigiillu ataatsimiinneranni imaani sumiiffinnut tunngasut avatangiisit silap pissusaata allanngoriartornera aammalu eqqarsartaatsikkut peqqissuseq eqqartugassaannut ilaapput. Tamatuma saniatigut siulittaasoqarfik maanna Canadamit siuttuuffigineqartoq Amerikkarmiunut tunniunneqassaaq. Puisit amiisa EU-mut eqquteqqusaannginnerata sukaterneqarnissaa pillugu siunnersuut marlunngorpat eqqartorneqartussanngorpoq. Siunnersuulli imminermini sakkortuallaartoq EU-mi parlamentimi ilaasortat arlallit isumaqarput. Taamaattumik inatsisissatut siunnersuut eqqartorneqareerluni ullumi allanngortinneqarpoq. Puisit amii EU-mut nioqqutigissagaanni neqitaa imaluunniit nerisassartaa pillugu pisarineqarsimassasoq siunnersuummi piumasaqaatigineqarpoq. EU-parlamentimili ilaasortat arlallit piumasaqarneratigut taanna qasukkaamisinneqarpoq. Tassa puisit amii pillugit pisarineqarsimasulluunniit aamma EU-mut eqqussinnaaleqqullugit. Taavalu qulequtarisatsinnut siunissami angallannikkut angunigaassatut naalakkersuisut saqqummiussaqaramik Qaqortumi mittarfiliortoqarneratigut Narsarsuaq matuneqassasoq imaluunniit matujaartuarneqassasoq saqqummiunneqarpoq. Tamannali Inatsisartuni illuatungiliuttunit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Narsarsuaq mittarfissuartut piujuaannartikkusunneqarpoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartipparput nunatta kujataani mittarfissuaqaannarnissarput. Partii Naleraq aamma suli taamak isumaqarpoq. Aningaasamenernitta nalaani taamannak iliuuseqarniarneq minnerpaarpaamilluunniit illersorneqarsinnaanngilaq aningaasatigut politikkikkulluunniit. Qaqortumi mittarfiliornani kujataani illoqarfinni tamani mittarfeeqqanik sanaartornissaq orniginarnerusut Partii Naleraq Inuit Ataqatigiillu isumaqarput. Orniginarnerpaatipparput mittarfeeqqat nunatta kujataani pingasut sananeqassasoq, tassa Nanortalimmi, Qaqortumi taavalu Narsami, Narsarsuarlu pigiinnarlugu. Tassa taannaasoraarput uagut. inuiaqatigiikkut ataatsimik eqqarsaatigalugu pitsaanerpaamik aaqqiissussaq aammalu takornariaqarneq eqqarsaatigalugu siunissami ineriartornermik pitsaanerpaarpaamik aallaaviusinnaasussaq. Qaqortumi mittarfiliornissamut nunarput akissaqanngitsoq Inatsisartuni illuatungiliuttut isumaqarput. Narsarsuarminngaanniit mittarfiliorfissamut Qaqortup eqqaanut 50-60 kilometeriinnaavoq. Qungatsip tasilaaraanni mittarfissaq takuneqarsinnaavoq. Taamannallu iliuuseqarniarneq inuiaqatigiit toqqusassillugit sallunaveeqqatut tigullugit aningaasarpasipilorujorujussuit atorniarneqarput. Silatusaarnerunngilaq taanna. Narsarsuaq matuniarneqanngitsoq siusinnerusukkut Naalakkersuisut saqqummiussaqaraluarmata massakkut isumaminnik allannguinerat pissusissami soorusorineqanngilaq. Ernumanaqaaq taama sangujuartigisumik ingerlatsisoqartillugu. Ullumikkut periarfissaasuninngaanniit ajorneriartortumik ineriartortitsiniarneq kialluunniit soorunami akuerisinnaagimmagit naatsorsuutigaara taanna amerlanerussuteqartumik suleqatigiiffigalugu Narsarsuup matuniarnera itigartinneqassasoq. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen Atassut oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Pineqartoq oqaluuserilluaqqaarneqartariaqassasoq Demokraatineersoq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Afrikap avannaaniit Europamut akullersuakkoortut qimaasut ajunaartartut ikilisinniarlugit nunat EU-mi ilaasortat qullersaat ippassaq immikkuittumik ataatsimiipput. Iliuuseqarsinnaasunillu ataatsimoorlutik oqaaseqaasiorput. Alapernaarsuisut annaassiniartullu ikinnerpaamik pingasoriaammik amerlanerusunik ukioq manna aappaagulu aningaasaliiffigineqassapput. Qimaasunik unioqqutitsillutik angallassisartut angallataat aserorterneqartassapput eqqartuussivimmullu tunniunneqarlutik. Tamakkuupput oqaaseqaatinut ilaasut. EU-kommissionip sapaatip akunerata tulliani ataatsimiileruni suliniutissat pilersaarusiortussaavaat. Nappaammut toqqutaasartumut malariamut akiuussutissaq millionilikkaat inuunerannik annaassisinnaasoq saqqummertussanngorpoq. Akiuussutissaq RTS-imik taaguuteqartoq nappaassuarmut akiuussutissaalluartoq misilittarneqarnerani paasinarsivoq. Imaappoq meeraaqqat tallimanik qaammatilinnit 17-inik qaammatilinnut kapitissimasut pingasuugaangata ataatsip iluaqutigisarpaa. Ippernat malariap ippernaanik taaneqartartut kapisinermikkut tunillaassuisarput. Taakkulu Afrikami ajornartorsiutaanerpaapput. Malariamik toqquteqartartut ukiumut 600.000-it missaanniipput. Suliffeqarfissuup aamma iPhone-inik nioqquteqartup nioqqutaanik nuannarinnittorpassuit Parisimi ullaaq tulleriiaasimapput. Applemmi nioqqutaa nutaaq Apple Watch, tassa nalunaaqutara pisiassaalersussaq taakkua utaqqivaat. Nalunaaqutaaraq sioqqutsilluni inniminnersimanngikkaanni pisiassaasimanngilaq. Ullaarli qulinut tassa nioqqutaalerluni. Ça fait, je suis là depuis 1 heure du matin. Ullaassaq ataatsimulli maaniilerpunga. Taama siusitsigisukkut tulleriiaattunut ilanngutissamaanngikkaluarpunga. Unnuaq saneqqukkama innoreersimammat angerlamut issiavimmik aalleriarlunga maanga utaqqiartorpunga. Nipilersuartusaasat iliveqarfimmik taaguuteqartoq amerlasuut tusarnaarlugu ilisarissajunnersivaat. Erinaq iliveqarfik nipilersoqatigiit Rock Stonesikkut suliareqqillugu saqqummerseqqippaat. Nipilersukkap 1982-imi nipilersoqatigiinnit Simikkunnit saqqummersinneqarnermi kingorna raatiukkut appisimaaqqusaajunnaarnini tusaamasaassutigilerpaa. Imminut toquttarneq paqumigineqarnerugallarmat nipilersuaq saqqummersinneqarnermi kingorna qaammatialuit qaangiuttut raatiukkut appisimaaqqusaajunnaarpoq. Matumani Erinnap taallaasa sakkortuullaarneri peqqutigalugit. Maannali tassa suliareqqinneqarluni saqqummersinneqaqqippoq. Nalunngilara imminersuutaasutut oqaatigineqarnikuusoq taama. Taava kisianni Soorlu taakku tusarnaaginnarluni taanna taamaasiorusulersimavoq. Navianngilaq soorunami arlaatigut nammineerluta tunuliaqutaqarsimassapput taamaasiornermini. Taava ingasagilerakku aamma erinarsuutaanik soorlu pisuutinneqartoq taamaasiorami. Iliveqarfik nipilersoqatigiinnit Simikkunnit 1982-imi saqqummersinneqaqqaarpoq. 1990-ikkut ingerlanerini nutarsarneqaqqilluni. Maannalu tassa saqqummersinneqaqqippoq iliveqarfik 1980-ikkut naalersut raatiukkut appisimaarneqaqqusaajunnaarpoq. Imaluunniit appisimaarneqaqqittalerpoq, utoqqatserpunga. Kaassassuk taamatut atilik aammalu Angannguujunnguaq, atit nunatsinni nalunaqanngilluartut oqaluttuallu nuannarineqarluartut taakkuupput ilaatigut atuakkiat oqaluttuatoqatsinneersut imaluunniit inuit oqaluttuatoqaaneersut sisamat titartagalersukkat, uku makku takuneqarsinnaasut saqqummersinneqaqqipput. Qangarsuarooq nunatsinni nukappiaraqarpoq Angannguujummik atilimmik. Angannguujunnguaq! Ha? Paaneqajaasaartunnguit! Kalaallit oqaluttuatoqaataat nalunngineqarluartut ilaat soorlu Angannguujuk isiginnaagassiarineqarnikuupput. Massakkulli atuakkat titartagalersukkat sisamat aprilip 25-ani aamma saqqummersinneqaqqilerput. Aana Kaassassuk nalunngilluagarput, oqaluttuatoqaaterput, aamma Sassuma arnaanut pulaarneq, Angannguujuk, arfeq nattoralillu niviarsiarannguillu marluk. Kalaallisut qallunaatullu naqiteqqillugit Milik Publishing aqqutigalugu saqqummersinneqarput. Kaassassuk iliarsuusoq meeraanini tamaat nunaqqatiminit ajortumik pineqarpoq. Ullulli ilaanni pissaap inuanik naapitsinissaminut periarfissinneqarpoq ikiorneqarlunilu. Atuakkat saqqummersinneqaqqittut Atuakkiorfik aqqutigalugu 1994-ip aamma 1996-ip akornanni saqqummersinneqaqqaarput. Taamanilu Atuakkiorfimmi Tupaarnaq Rosing Olsen aaqqissuisuuvoq. Taamanikkullu imaat tassa eqqarsarpugut oqaluttuatoqaatigut meeqqatsinnut ingerlateqqissagutsigit eqqaamaneqartussanngorlugit tammatsaaliorlugillu. Taava taamatut soqutiginarsarlugit atuakkiarisariaqarlutigit. Angakkut tassaapput taamani kalaallit ilisimasoortaat. Angannguujuup ataataa eqqaminni nunallit angakkortaat ornippaa ikioqqullunilu. Nammineq atuarlugit imaluunniit atuffassissutitut atuakkat atorneqarsinnaapput. Meeqqat atuarfiinullu aamma piukkunnaateqartut aaqqissuisoq naliliivoq. Oqaluttuatoqaatitta imarisamikkut imartoorujussuunerat, kulturitsinnik inuusaatsimik allanillu oqaluttuartuunerat ilaa. Immaqa siulitta anersaavannik ilallugit soorlu oqaluttuartuunerat taanna ilaa kingulitsinnut ingerlateqqissinnaagatsigu. Kingorna Angannguujunnguaq tunersuaq aallaruteqqissanngilaat. Ilumuipput. Qaa poortuiartorniarta. Kingornalugooq Angannguujukkut nunavimmi ukeeqqinngillat. Oqaluttuatoqqat tamakkua nuannaarunnaassanngillat. Atuakkanik saqqummersitseqqiineq aqagu arfininngornermi Nuuk Centerimi ataatsimiit malunnartinneqassaaq, ilaatigut kaffillertoqarlunilu uaajeertoqarlunilu nipilersortoqassaaq. Tallimanngorneq unnuppaat maani ullumikkut tallimanngornerummat aallakaatinneqartussaagaluarpoq. Assammilli arsaalluni pissartanngorniuttoqarnera pissutigalugu unnuk manna aallakaatinneqassanngilaq. Taarsiulluguli Amerikamiut asanninnersaarusiaat quianartoq Tel Jackpot og Skiller arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Assammik arsaalluni pissartanngorniunnerit KNR2-kkut aallakaatinneqassallutik. Qanorooq ataasinngorpat sapaatip akunnerani 18-imi nutaarsiasseeqqikkumaarpoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.